Lavender skies bursting with neon hues. Engine growls as the night pursues. Lights streak by in a glowing cascade, lost in the hum of a highway parade. No tere vaataja! See Audi 200 nüüd ei jõudnud siis Wörterse tripile koos petrolentsidega. Sellel oli siis põhjus see, et kõik asjad, eriti sellise vana, sisuliselt analoogpilli ümber konverteerimisel siis digitaalmaailma digitaliseerisime siin Audi 200. See kindlasti võtab aega. Ma ei ole veel käimagi pannud, ma ei tea, kuidas see sõidab, aga kuuldavasti pidi kõik päris okei olema. Et räägi, mis kiirelt, mis te tegite siis? Võtsime siit vana mootorijuhtimise ära ja panime moodsa Maxeco Race juhtaju peale. Ja seda siis niimoodi, et kõik funktsioonid läksid alles ja kõik töötaks nii, nagu ta enne oli. Ma loodan, et kui sa sellega koju jõuad, siis ta sõidab palju paremini, kui ta enne sõitis ja muus osas ei saagi midagi aru. No saame näha, ma ei tea. Võib-olla äkki lähme kohe sõidu peale, siis saame minu esimesed reaktsioonid ka, kui sul on 5 minutit või midagi, eks on ju. Aga põhimõtteliselt jah, see auto tehasest on siis aju poolt piiratud rõhu mõistes 0,7 barri peale ainult, et pole atmosfäärigi. Ja ma kuulsin, et nüüd peaks nagu atmosfääri rõhku rohkem olema natuke. Või nüüd oleme atmosfääris. Või ülerõhus. Praegu teeme nii palju, kui see turbo teeb. Et ega põhimõtteliselt on ta turbo on maxed out. Et turbot hoitakse nii palju kinni, või nii-öelda veskit hoitakse nii palju kinni, et ta teeks nii palju rõhku, kui teeb, ja ta teeb 1,3 barri ja lõpus kukub alla. Et väikeste turbode ja originaalsummutid ja arvestades seda, et ta on kõik originaal, siis ta teebki nii palju, kui ta teeb. 2 katti on all ja need töötavad vähemalt viimati. Et nüüd ongi niikuinii tuleb ülevaatuse aeg ka kohe peale, et eks siis ma usun, et sellega vast probleeme ei ole, et kõik nagu toimib. Ja summutiga me hakkan kunagi tegelema ka, sellest ilmselt saab siuke pikem episoodide sari võib-olla. Andke kommentaaridest teada, kas te tahate seda autoehitust näha või ei taha. Igal juhul Maxeco Race Premium läks peale. Jah, Premium tähendab lihtsalt Maxeco komplekssust. Aga Maxeco Race ja kuna tema võimaldab igasuguseid lisavidinaid ka, nagu elektrooniline segusiiber, siis paigaldasime selle ja kõik muud võimalikud funktsioonid. Mis gaasipedaal siia nüüd läks siis? Siin on Audi A3 gaasipedaal. Me jäime ikkagist Audile truuks. No okei, mõistlik. Et see on elektrooniline, käib mõnusalt pehmelt, ei ole trossi ega mingisugust sükest sellega seotud hädasid. Konditsioneer töötab, keelablokis kõik asjad toimivad nii nagu enne. Püsikuurs hoidja on. Aga see töötas sul? Ei. Töötab. Sellega oli ammu mingisuguseid muresid, et ta kippus ujuma ja gaasi suvalisel hetkel peale panema. Ehk siis ilmselt oli vaakumleke kuskil, tal on see pumbamajandus seal kuskil tiiva all vasakul, mida ma ilmselgelt ei viitsinud otsida. Ehk siis see oli ka tegelikult üks põhjus, et tulla nii-öelda nagu modernsesse maailmasse ära sellega, et sul on drive-by-wire, eks on ju, et sellega saab ju oluliselt lihtsamalt erinevaid asju teha. Ja sellega ongi see, et vanade autode puhul lihtsalt mingid juppide saadavus on juba nii otsas, et ma ei tea, õhukullugejad, igasugused nii-öelda mootori tööks olulised detailid nüüd lihtsalt ei ole saada ja maksavad nii hinge hinda. Ja tegelikult nad ei ole ka, ütleme nüüd siis tulevasele võib-olla jõu lisamisele ka nagu eriti nii-öelda usaldusväärsed, ehk siis jagaja kindlasti on seal saaks takistuseks, õhulugeja samamoodi siis veel vana N75 tüüpi seadmega siis või anduriga või lülitiga õigemini siis boosti juhtimine, et kõik sellised asjad lihtsalt oligi vaja ära eemaldada, et selle vana nüüd juba, ma ei tea, 35+ aastat vana autoga saaks lihtsalt veel edasi sõita, sest et Wörterselt tripist sain ma nagu niimoodi, et ütleme, et näpu andsin, nüüd on kõik läinud, et nüüd peab minema uuesti tagasi, et see oli lihtsalt nagu nii äge asi, kus käia ja enam-vähem nagu siin American Beauty, aga lihtsalt see toimub seal pikemalt. Paanu nüüd käima, läheb esimese korra käima. Muidugi läheb. Nüüd oleks äge, kui Spidokas ka korra käib. Kui me juhiksime Spidokat kajuga, siis saaks. No nii. Hopsti. Sidur on küll teistsugune. Sidur on nüüd sport. Aga nüüd on sport, jah. Kangem vähe.
nii, seda märki ei ole mõtet siin väga vaadata, bremslihti ja asjad, sest et need olid ka enne. Nende anduritega on veel vaja tänapäeva tulla. Okei, ahah, pole selle siduriga harjunud. Esimene välja suretamine, ma olen kohvi võlgu sulle. Vanasti öeldi vist nii, et siis kui välja suretad, siis oled kohvi võlgu. See on koht, kus tuunimine teeb auto natuke katki ka tihti. Et see sõltub autost, mida sa teha tahad, kui sa tahad jõudu teha, siis sa pead arvestama sellega, et tuleb kas panna kallis sidur või tuleb panna või tuleb leppida sellega, et siduri pedaal on jäigem. Ja no nüüd sai siia Saks Performance, nii et siis niikuinii oli mõtet see nagu ära vahetada. Nii, kütust meil on, õlirõhku on. No vaatame, sõidame natukene soojaks. Päris külmalt ei hakka kohe. Aga esmamuljed on täitsa mõnusad. Need neegriväljad muidugi värislevad, aga või õigemini rehvid selle peal. Tegelikult need väljad ka, need on kõverad, aga ma õnneks saan nüüd kohe Indrekule tagasi anda, sest et siit ma lähen otse ESP stuudiosse, kus on ka valminud BBS-id. Ma ei tea, millised need välja näevad, sellepärast poisid küll tahtsid mulle ilgelt pilte saata, aga ma ütlesin, et ma ei taha näha enne, kui ma sinna kohale jõuan kaameraga ja oma silmaga neid näen. Ja tundub, et praegu süke päris normaalne olevat. Nagu ei oleks midagi muutnud otseselt, et mis iseenesest on ka eesmärk, on ju. Täpselt nii ongi. Mis ei tööta? Ei tea. Sealpoolne aken töötabki, see on voice control aken mul. Okay. See on see driver, please open window. See on ikkagi moderne värk, vaata. Aga siinpool otsas on, ja nüüd tuli meelde, et see lüliti ei töötatki enne ka. Nii, saan ma siit reast ka sinna minna. Põhimõtteliselt saan. Kedagi ju ei ole. Äkki. No vajutame ka nüüd siis. Sellega oleks juba värtis väga äge olla. Ma arvan, et selle vanuri kohta out of the box on päris hea. Ma ütlen, et ma olen väga rahul selles mõttes, et see ma aimasin seda ja no öeldi ka, et kui sa juba paned selle makseku peale siia, et siis ta ikkagi käitub juba natuke teistmoodi ja paremini. Ehk siis, ja see vastab kõik nagu tõele, et eks praegu on, et pole kilomeetritki sõidetud või paari, aga ikkagi on juba vahe tuntav, nii et eks ma siis lähen nüüd pesulasse, kui ma viskan Henriku ära, jätan sind arvet kirjutama ja siis sõidan 4 tuule poole. Garantii on taga tuledeni, jah? Meie tööl on garantii kaugemale ka. Jaa. Nii et ühesõnaga siis järgmisena näeme siit ilmselt ESP stuudios. Tšau ka! Tšau! City whispers melt into the breeze. Windows down, hearts racing with ease. Tires whisper secrets to the ground. In the pulse of the night, no need to be found. Minu omad või? Need ei ole minu omad. Ei ole. Mine no. Ebareaalne. No küsisid just esimese mulje kohta ja ma nüüd näitan, mis esimene mulje on mul. Minu nägu. Sest tõesti, need ei ole minu väljad ju. Need on kellegi teise omad. Sinu enda omad, õnneks vaata, need numbrid siin räägivad samad koodid. Et jah. Mis siis kõik tehtud sai? Okay. Nii, mis me täpselt tegime, me poleerisime randid, siis me värvisime pärrelid ja keskosad ja seest ja väljast on ka kõik uus, ilus, värske. Kus juures mul vedas, ma võtsingi selle uue pärreli. Okay. See on täitsa tutikas pärrel. Ja siis me värvisime veel keskosad üle. Õige BBS Gold värviga värvitud. Okay. Ja samamoodi on ka siin tehtud hull töö. Kõigepealt pritsida kõik puhtaks.
sest tehasest on siin nendel vahel on värv tegelikult. Assoo. Et noh, samamoodi värvisime need PBS Goldiga üle, need vahvlid, meie kutsume neid vahvliteks. Ja siis me lasime veel teha kleepsud, nagu need on, saab kleepsufirmades saab lasta teha, tänapäeval on juba lakitud niisugused kleepsud nagu. Et ta on nagu paksem niisugune, et sinul nendel konkreetsetel velgedel on aastatega juba PBS-i need logod, mis siin peal on niisugused plastikus, niisugused sentimeetrised paksused, need on jalutama läinud. Et siis me mõtlesime, et noh, mõistlik on teha lihtsalt uued kleepsud. Väga õige valik ja mul ei ole sõnu, see transformatsioon on tõesti mega ja neid töötunde ma ei teagi, palju siia läks, aga paistab, et kõik on seda nagu väärt. Ikka, jah, neid töötunde õnneks ei hakanud seina peale kriipse tõmbama, et ma arvan, see oleks ammu lõhki läinud see igatepidi, aga eks on juba see ka, et nende projektidega ongi see, et kui juba ette võtad, siis tahaks ju hästi lõpetada, või et on üle võlli tulemus nii-öelda, eks. Ühesõnaga, miks need ei saanud nüüd enne Wörterseed valmis, on põhiliselt see, et eks see ajaraam oli minu poolt nagu mega liiga optimistlik, see on üks asi, teine asi ongi, et oli vaja ikkagi see pärrel tellida, et lootus oli, et äkki ei ole vaja, saab keevitada, aga tegelikult ei ole nagu pointi teda keevitada. Ja see vana pärrel on alles ilmselt on ju, et eks selle vaatab, mis tast saab, ega ta töötab, kui teda keevitada, lihtsalt mõistlikum oli tellida uus. Ja selle saabumine oli ka mingi 1,5 pluss nädalat, pluss veel toll, sest ma tellisin need muidugi UK-st, kus tundus, et on parem laoseis ja kõige kiiremini tuleb kohale ja nii edasi. Ühesõnaga said veel uued poldid tellitud, vanad poldid, ma kusjuures uurisin kogemata ka, et mingi kuldamist või midagi. Tead, palju maksab ühe poldi kuldamine või? Üle 20 €. Jaa, aga seal oli, me rääkisime mööda nagu ka, et mõtlesin, kas mingi kuldse värviga saab teha, nood võtsid kullasepad kohe, et ei kuldne, ei ikka. Muidugi, me teeme kuldsega üle sul on ju. Et oleks nüüd oleks kullaga üle teinud, siis oleks mega jõhker see olnud ja ilmselgelt läinud budget mingi 1 miljon korda lõhki. Aga suur tänu sulle! Nüüd ootavad siis uusi rehve need väljad ja saab autoga endale koilid alla ja saab siis lõpuks nina nii palju madalamaks, et kodutud enam sinna magama ei pääse. On natukene sõidetud, siuke 2-3 tundi ja esmamulje väga äge. Pill töötab selles mõttes suhteliselt samamoodi nagu enne. Natukene on ta kiirem, aga väga palju ei ole julgenud kohe alguses paugutada. Et asju on ju palju teha. Coiloverid on vaja lisada, velgedele rehvid peale ja siis saab juba nagu päris pildid nüüd sellest, milline see auto siis praeguses setupis välja nägema hakkab. Aga lihtsalt on käes see aeg, kus ma nüüd tahan ise rohkem neid autoüritusi väisata. Ma olen käinud paljudel võidusõiduüritustel, mannerguid kommenteerin ja nii edasi. Et ma olen seda kaadritagust elu hästi palju näinud ja petroleetsidega samamoodi. Igasuguseid projekte juba ju tehtud, Wörtersee üks nendest. Et aeg on nagu sealmaal, et tahaks ise ka nagu nautida. Ja minu eesmärk kunagi ei ole mingit näituse või standsi või mingit sükst autot ehitada. Minu peamine eesmärk selle vana autoga ja ka kõikide teistega, mida ma võib-olla kunagi soetan, on, et autosid tuleb kasutada sihtotstarbeliselt, ehk siis nendega tuleb sõita ja sõita. Raketibaasile suured tänud, et minu ajaraam oli, nagu ma olen seda korduvalt juba öelnud, väga optimistlik ja tegelikkuses nõuabki selline asi ikkagi või selline ajupaigaldus ikkagi pärast veel natukene testimist.
ja seda testimise aega põhimõtteliselt ei oleks jäänud, nii et nüüd on see testiperiood, kus saab asju kontrollida, teha, kuidas auto töötab, käitub, et ta kuumaks ei lähe, saab ka natukene entusiastlikuma sõitu siin või seal kunagi teha. Nii et ega midagi, soovige mulle edu selles ja loomulikult suured tänud ka SP Studiole, et need viljed, no mõnda katteplaane ma arvan, te nägite, no mina arvasin küll, et need ei ole minu väljad, et need näevad nii head ja ägedad välja, aga ei, kõik on ja ega keegi ei anna sulle lihtsalt niisama neid vilgi. Et taastamise kulu oli, aga täiesti seda väärt, nii et ma juba pikisilmi ootan, millal saab Baltairisse külla minna. Räägime seal kiirelt veel rehvidest, nii et ilmselt järgmine klipp juba sealt tulebki. No ei olemegi Tartus. Aitasin ise veel kapslid maha võtta, sest nendega olid omad nüansid, mida poisid võib-olla ei teadnud ja tegin seda samal ajal, kui juba uusi Nexen Enfera Sport rehve siis minu velgedele, uutele ilusatele velgedele peale pandi. Töö kiire ja ilmselgelt korralik, uued ventiilid, värgid-särgid ja väga kiiresti need 225, 45, 17 rehvid sinna peale siis said. Ühtegi kriimu ilmselgelt juurde ei tulnud ja no rehvidest, nagu te näete, me siin tagaplaanil küll hakkasime ka Paavoga rääkima, aga mingil põhjusel on mul ära kadunud need kaadreid. Aga rehvist ise täna tean juba öelda, et väga julgen soovitada seda Nexen Enfera Sport rehve, mis on siis ka veel UHP märkega ehk siis justkui ultra high performance. Et olen saanud terve eelmise suve sõita nendega ja ka nii entusiastlikumalt ja nii edasi. Täitsa kiidan. Väga olen üllatunud nende vihmas käitumise üle, nii et kui keegi endale ka on mõelnud, et kas Nexeni rehvi on mõistlik osta või mitte, siis mina julgen küll täna oma kogemuselt öelda, et on vägagi mõistlikud rehvid. Oma hinna ja kvaliteedi suhtelt kindlasti kusagil 70 eurot on käesoleva hetke hind nendele rehvidele Baltairi siis e-poes, nii et minge vaadake järgi, et väga okei märghaardumise näitajad, veeretakistus on küll C, aga eks sellest mustrist kindlasti hästi palju sõltub. Kiirusindeks Y, mis tähendab seda, et võib ka sellega sõita 300 kilomeetrit tunnis, juhul kui auto nii palju välja läheb ja kui seadused seda võimaldavad. Nii et seda tuleb ka kindlasti jälgida, et igal juhul tõesti väga okeide rehvidega on tegemist ja julgen neid veel kord soovitada. Järgmine plaan oli ilmselgelt hakata coilovereid paigaldama, aga siis läksid asjad väga palju lappe. No mul oli just saanud valmis oma kätega ehitatud pisikene garaasikene ja ma mõtlesin, et no nüüd on siis hea aeg tegelikult hakata ikkagi selle jõu lisamisega pihta. Ja nüüd me oleme umbes täpselt selle koha peal. Ja siin oleme me sellel lihtsalt põhjusel, et ma olen saanud autole külge korraliku lakikahjustuse mingisugusest kas siis pesuainest või muust kangemast ainest, täpselt ei teagi, aga pole ka oluline, sest et niikuinii on olnud mul juba ammu soov ja plaan see auto üle värvida. Ja mõeldud tehtud, leitud ka üks tubli töömees, kes seda tegema hakkab ja et veidikene raha säästa, siis võtan auto ise nii-öelda pulkadeks lahti. Klaasid eemaldame, liistud, jutud, kõik asjad küljest ära, mootorigi võtame küljest ära, nii et ühesõnaga tulemas on veel palju ja sellest saate näha siis järgmistes episoodides, kus arengud hakkavad nüüd minema ikkagi väga kiiresti, väga hulluks, enne kui nad saavad minna siis tagasi natuke paremaks ja ägedamaks ja kui lõpp minu visioon ikkagi kokku saab ja ma asun teele umbes täpselt mai alguses või esimesel nädala lõpul siis Wörterse 2026 festivali poole. Hoidkem pöialt!
drive. tere! Noh, ja ongi jälle halvem. Siin on üks hoone, kus tee oli, siis nüüd vaja kõigepealt valmis teha. Teen kiire tuuri ka.